Helo, Anwen ydw enw I, fi'n un o'r darlithwyr nyrsio ym Mhrifysgol Caerdydd. Heddi fi'n mynd i siarad â chi ambyti golchi dwylo. Fi'n siŵr bod chi'n gwybod y pwysigrwydd y golchi dwylo erbyn nawr, yn enwedig y bygythiad y feirws Covid-19 sydd gennym ni ar hyn o bryd. So, a dych chi'n gwybod mae 7 cam gyda chi i olchi'ch dwylo yn lan. So felly, newn ni ddechrau nawr. Mae gen I fi yn y gweithgaredd hyn par o fenig achos fi'n defnyddio paent i gynrychioli'r sebon byddech chi'n ei defnyddio. Felly os chi moyn rhoi gof arni adre, cofiwch gofyn am ganiatâd oedolyn neu rhywun sydd gyda chi adre neu'n siŵr bod popeth yn daclus da chi. Okay. So chi'n golchi'ch dwylo yn reoledd adre, byddech chi ddim yn defnyddio maneg a byddech chi'n rhoi eich dwylo dan y dŵr cyn roed y sebon arno. Ond heddi, achos bod menig gyda fi arno a dwi'n defnyddio paent, fi'n mynd i rhoi'r paent arno fel sebon ar y menig. So byddai'n rhoi digon o sebon neu paent ar fy nwylo, so paent I. A y cam gyntaf i wneud cledr i gledr. So wneud yn siŵr bod chi'n glanhau yn driliw cledr i gledr. Ar ôl wneud ni, chi'n wneud rhwng eich bysedd. Rhwng eich bysedd i wneud yn siŵr bod popeth yn cael ei glanhau. A wedyn ar ôl ni, chi'n mynd ar cefn y llaw chwith a cefn y llaw dde. So fel chi'n gweld hyd yn hyn, chi'n meddwl bod chi wedi golchi'ch dwylo yn driliw, ond chi'n gallu gweld mae mannau i gael bod ni heb cyffwrdd eto. Felly mae'n bwysig i glanhau cefn y bysedd ac hefyd eich wyneb. So i wneud eich wyneb, byddech chi'n wneud hynna hefyd gyda sebon a dŵr wrth gwrs. So fel chi'n gweld, mae rhan fwyaf o hwn wedi cael sebon, ond mae'n bwysig iawn, chi'n gweld y bawdau fyna, bod ni'n clynhau rheina hefyd gyda sebon. So cewch chi'r bonyn y bawd, fan hyn gyntaf yna, a fan hyn hefyd. So chi'n gweld bod fi'n clynhau hwnna fyna. A wedyn, pob garddwn a'r ddirnau ar ddoi ochr. So fel chi'n gweld, mae popeth wedi cael ei glanhau. Ac ar ôl benni gyda'r sebon, byddech chi'n rinsio a sychu'n yn dda iawn, newch yn siŵr bod eich dwylo yn sych. So, cadwch yn ddiogel, cadwch i golchi'ch dwylo, cofiwch golchi'ch dwylo cyn i chi bwyta bwyd, cyn i chi trafod bwyd, a cofiwch golchi'ch dwylo ar ôl chi bod yn y toilet, neu cyffwrdd ag arwynebau cyffredin fel botwmau lift neu dolenni drws, handles y drws, neu thopiau bwrdd enghraifft. A hefyd, os ydych chi'n peswch neu tisian, golchwch eich dwylo ar ôl ni, neu os ydych chi'n sychu neu chwythu'ch trwyn hefyd. So fel wedys I, cadwch yn ddiogel a gobeithio gewch chi hwyl gyda'r gweithgaredd hyn. Diolch.